Millet telekanalında haberler, studiyada Elmusa Ablâkimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Suv yoq, ümüt bar, Tav Badraq köyüniñ suvnen teminlevi ğayrıdan tiklenilecek. Rusiyeniñ eñ yahşı müdiri Reşat Canişayev, Efendiköy mektebiniñ reberi nasıl sırlarnı aça bile? Qırımtatarlar dünyanıñ çeşit kontsert meydanlarında çıqışta bulunalar. Qaytarma ansambliniñ artistleri halqara festivalde iştirak ettiler. Soñki sutka devamında 187 kişi koronavirustan tedaviylendi, kovid infektsiyası da 214 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov öz içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen pandemiya başlağandan berli Qırımda on beş binden ziyade, yani 5586 koronavirus hastası belgilendi. Sağlıq saqlav vezirligi bergen malümatqa köre, bir sutkada yedi adam vefat etti. Umumen pandemiya devrinde regionda 293 kişi hastalanıp, ölümden qurtarılıp olamadı. 11 609 adam tedaviylendi. Epidemiyağa qarşı tedbirler keçirilüvi devam ete. Sergey Aksönov cemaat toplanğan yerlerde bulunğan vaqıt mıtlaqa maskalar taqmağa ve 2 metrlik mesafe qaldırmağa talap ete. Bağçasaray rayonı Tav Badraq köyüniñ sakinleri suvsız qaldılar. Evelleri suvnı grafik boyunca bere ediler ve adamlar savutlarnı toldura ediler. Mesele çezilüvine cumhuriy akimiyet qoşuldı. Nasıl çezilüv yol tapılğanı aqta Sultaniye Bakal tarif ete. Вот наберу я вот эти вот баночки, а потом отнесу на На третий третий. этаж, потом приду еще возьму. Ну что это такое? Yerli sakinler aytqanlarına köre, Tav Badraqta suv er vaqıt grafiknen berile edi. 1-2 saat saba ve aqşam. Elvira Gafarova çoq kvartiralı evde 20 yıldan ziyade yaşay. Onıñ kvartirası birinci qatta yerleşe. Onıñ içün suv soñkisinece aqa. Yuqarı qatlarda yaşağanlar ise pek qıynalalar. Olarğa bir aydan ziyade suv köterilmey. Вот воды нету. Вот такая беда у нас 3 недели, если не больше. Наполняем чашками, моем, наполняем вот баклажки. Suvnı köyge raatlıq künlerinden ğayrı er kün ketireler. Grafik bar, amma iş oña köre tutulmay dep şikâyet eteler yerli sakinler. İş künleri adamlar işten sorap keteler. Bu yetiştirip suv almaq içün. Люди же работают, они же не могут за машиной бегать целый день. Пенсионеры очень такие не в силах таскать на пятый, четвертый этаж. Сколько наберут ведер, два-три ведра, донесут. Вот такая схема. Meseleniñ çezilüv yollarından birini Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov suvnen teminlenüv meselesi boyunca muşaverede teklif etti. Есть водоем рядом, который, ну, можно использовать, на мой взгляд, то есть непосредственно для обеспечения водоснабжения села Скалистое. Значит, в течение одной недели, значит, Дмитрию Дмитриевичу Черняеву вместе с водой Крыма выехать на место в Бахчисарайском районе совместно с главой администрации разобраться, поставить точку. Voda Krıma müessisesinde haber ettiler ki, içimlik suv üç menbalarnıñ birinden yetkizile edi. Olarnıñ ekisi qurudı, birisinde ise suv tek 15-20 daqqalıq çekilüvge yete. Şimdi Tav Badraq köyüne suv çekmek içün Hanali köyünden suv yolunı qurmaq suali baqıla. Safiye Şukurova, Sultaniye Bakal, Vitaliy Golubev, Millet içün Bağçasaray rayonı. Yañı ve oñaytlı Qırım Cumhuriyetinde naqliyet vastaları yavaş-yavaş yañartıla. Bu yıl Aqmescitke 100-den ziyade yañı avtobus berildi. Maşinalar episi tezden şeer yollarına çıqacaqlar. Bugün Qırım paytahtınıñ eñ kergin marşrutına da 6 yañı avtobus çıqtı. Endi yolcularnıñ naqliyet beklegen vaqıtları qısqartılacaq. Salon içinde kerekli er şey bar. У нас сейчас поэтапно идет запуск новой техники на маршруты города Симферополя. Соответственно, сегодня у нас порядка 6 единиц новых автобусов выходит на маршрут 12Б, который будет обслуживать район старого города. Ринат Сулейманов içün bugün bayram kibi bir kün yañı avtobus ve yañı yöneliş. Bu yolğa tez alışacağına emin, çünki 20 yıllıq tecribesi bar. Daa eski avtobuslarda çalışıp başlağan edi, yañı naqliyet ise bam-başqa. Мягкий автобус, едешь, уже чувствуется прогресс. Я думаю, что будет все хорошо, будет намного приятнее работать. Efendiköy orta mektebiniñ reberi Reşat Cenişayev memleketimizniñ eñ yahşı müdiridir. Onıñ mektebi ise dörtünci yerde. Rusiyede eñ yahşı mektep 2020 adlı bütünrusiye konkursınıñ neticeleri böyledir. Lenuza Börseitova oquv müessisege yol aldı ve muvafaqiyetlerge irişüv sırlarınen paylaşmağa azır. Kabinetke emin adımlarnen kire, sınıfnı közlerinen aylanıp çıqa. Talebeler merametli ve balalarnı sevgen baqışnı yahşı bileler. Taqdirini mektepnen bağlağanına yazıqsınmay, çerik asır devamında ocalıq ete, eñ mürekkep şeylerni sade tilnen añlata. Reşat beynen atta fizika kibi ağır fen añlayışlı ve yengil körüne. Zadaçi na vidı soedineniya provodnikov. Poetomu zapisıvaem çislo i temu segodnâşnego uroka. Üç biñden ziyade mektep ve 9000 müdir. Bu sene Efendiköy orta mektepniñ kollektivi 2020 sene Rusiyede eñ yahşı mektep adlı bütünrusiye konkursında iştirak etmege qarar aldı. Müdir ve onıñ muavinlerinden ibaret olğan idare etici komanda dört nominatsiyada iştirak etti. Reşat bey Rusiyeniñ eñ yahşı müdiri oldı, onıñ mektebi ise dörtünci yerge çıqtı ve özünden evelki mektepten tek üç ballğa artta qaldı. Delilis svoimi metodiçeskimi narabotkami, upravlençeskimi narabotkami, v çastnosti, kak mı preodoleli krizis vo vremya našego distansionnogo obuçeniya, otpravlyali rezultatı, znaçit, naših dostijeniy v učebnoy rabote, v metodiçeskoy rabote, vospitatelnoy rabote. Mektep müdiri emin, konkursta iştirak etüv daa bir sefer tasdıqladı, onıñ fikirdeşleri komandasınıñ ihtisasiyligi yüksek seviyede. Misal olaraq, Lilâ Kerimova, oquv-terbiyeviy iş boyunca müdirniñ muavini, finalğa çıqqan on ocadan biri oldı. Несмотря на то, что мы находились вне стен своей родной школы, благодаря сплоченности коллектива, чуткого руководства нашего директора, мы смогли добиться этих результатов, чем мы очень гордимся. Distantsion oquv bile, tuvğan mektepte çoqça sürülgen tamirattan beter degil. Endi dört yıldan berli başlanğıç sınıflarınıñ talebeleri qomşu bala bağçasınıñ binasında tasil alalar. Büyükçe balalar ise Şaban oba köy mektebine qatnaylar. Şimdi Efendiköy mektebiniñ binası federal maqsatlı programma boyunca rekonstruktsiya etile. Mektepte tamirat 2017-nci sene başlanğan edi, şimdi çalışqanlar evelki tış hızmetçiniñ hatalarını tüzeteler. Qatlar arasındaki plitalar qaviyleştirile. Bu pek müim basamaq, çünki bina qazaiy alda edi. Rekonstruktsiyanı eki yıldan soñ yekünlemege planlaştıralar. Ocalar ve talebeler tuvğan oquv yurtlarına tezce qaytmağa arz eteler. Şimdilik ise başqa mektepte musafirlikte olğan vaqıt, tuvğan mektepni unutmaylar ve yañı ğalebelerge adımlaylar. Reşat Borisoviç, все-таки вот где черпаете вдохновение? Ну, наверное, не ошибусь, если я скажу, что вдохновение в первую очередь черпаем, я в том числе э, и мои, наверное, замы, в наших детях, наших талантливых, красивых, умных детях. Tamam balalar küç bereler, ögge ıntılmağa mecbur eteler, müsbet duyğular bağışlaylar. Reşat beyniñ talebeleri bu eñ minnetdar ve sevgen balalardır. Наш директор самый лучший и как директор самой школы, и как преподаватель физики. И я очень рада, то, что он выиграл этот конкурс. Reşat bey öz ocalıq faaliyeti, yani aman-aman 25 yıl devamında bu zenaatnı seçkenine iç bir sefer yazıqsınmadı. Lenuza Borseitova ve Arsen Fukala, Millet içün Qarasuvbazar rayonı. Qurman rayonınıñ Novoalekseyevka köyünde yañı sportiv meydan peyda oldı. Oyunlar meydanından ğayrı trenajörlar zonası quruldı. Alabaş Qoñrat köyünde ise sportiv meydan da endi qurula, obyekt 80 fayızğa azır. Mevzunı Güzel Mambetova devam ete. Mında çoq funktsional oyunlar peyda olacaq. Bu yerde futbol, voleybol ve basketbolnen oğraşmaq mümkün olur. Bundan ğayrı, aktiv raatlıqnı sevgenler küç trenajörlarda idmanlar keçire bileler. Bunıñ içün mında bütün bir kompleks donatıldı. И я не ожидал, что эту площадку построят. И теперь мы хотим здесь каждый день заниматься. Bu ise endi Novoalekseyevka köyündeki sportiv meydan. Trenajörlar kompleksinde quvet arttıruv içün episi elementler bar, turnikler, brusyalar ve digerleri. Balalar içün er şey havfsız. Ana-babalar raat ola bileler. Meydanda közetüv sisteması da bar. Отлично, хорошо, дети идут, играют, и там освещение хорошее. Так хорошо. Они хоть от компьютера, от компьютера подальше уже держатся. Mında tek mektep talebeleri degil de, köyniñ episi sakinleri kelip, sportnen oğraşa bileler. В 2020 году Министерством спорта Республики Крым были выделены средства для монтажа многофункционального спортивного комплекса, ой, многофункционального тренажерного комплекса, стоимость объекта 900 тысяч рублей. Он был установлен, смонтирован, но когда он был поставлен, детей здесь, конечно, было много, сейчас погодные условия не позволяют здесь им заниматься. Sportiv meydanlar yerleştirilüvine paralar Moskva akimiyeti ve Qırım Cumhuriyetiniñ Vezirler şurası arasında tizilgen añlaşma boyunca ayırıldı. Bu iş Zemaneviy şeer müitiniñ şekillenüvi adlı devlet programması çerçivesinde alıp barıla. Yañı sportiv meydanlar diger köylerde de peyda olacaq. Bu Cemiyet, Mare, Krasnoznamenka ve digerleri. Umumen rayonda 12 sportiv meydan qurulacaq. Ayşe Şulakova, Güzel Mambetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün Qurman rayonı. Bugün SPID hastalığına qarşı küreş künü qayd etile. Statistikağa köre, Qırımda 12 biñden ziyade VİÇ hastalar yaşay. Bugün biz olardan biri aqta tarif etemiz. Bedeninde añlaşılmağan bir eşken tökti. Ekimler çiçek hastalığı diagnozını qoydılar. Bu VİÇ infektsiyanıñ ilk körünişi edi. Yelena Petrova, bu qadınnıñ ricası boyunca uydurılğan ad, endi 20 yıldan ziyade hastalıqqa qarşı küreşe. В 99 году я забеременела, пошла становиться в Центр материнства и детства на учет. Ну, проходила обследование обычное для беременных, ну, вот, в том числе на ВИЧ-инфекцию. И через 2 недели после сдачи анализа пришел положительный результат. Bu aqta qadın çiçek hastalığı diagnozdan bir yıl keçken soñ bildi. Первое время, конечно, было тяжело, потому что когда говорили о том, что ну, как бы болезнь неизлечимая, смертельная, э, у тебя маленький ребенок на руках, ты понимаешь, что ты не знаешь, сколько ты проживешь, было очень тяжело. ВИЧ hastalıqnen yaşamaq mümkün, dey Yelena. O, 6 yıl devamında tedaviylengen vaqıt Qırımda antiretrovirus terapiyası peyda oldı. Bu ilâclar yardımınen virus infektsiyalar tedaviylenüvi. Olar virusnı öldürmese bile. Onıñ tezligini sakinleştireler. Qadın çoq tüşünip oturmazdan СПИД hastalığına qarşı küreş merkezine muracaat etti. Endi özü de böyle meselege rast kelgen adamlarğa yardım ete. Şimdiki vaqıtta СПИДке qarşı küreş ve onıñ ögüni aluv merkezinde 10 biñden ziyade hasta bar. Olarnıñ 90 faizi dispanser közetüvde bulunalar. Если пациент э, э, обследуется по месту жительства, то далее он попадает к нам по направлению специалиста, который его обследовал. Мы берем их под наблюдение и охватываем антиретровирусной терапией. Ну и далее наблюдаем э, как бы до конца жизни, потому что наша терапия пожизненная. Şimdi Qırımda ВИЧ infektsiyası olğan 12 biñden ziyade hasta yaşay. 6 yıl evelsi antiretrovirus terapiyasını tek 3700 hasta elde ete edi. Şimdi ise bu sayı 8 biñge yaqın. Пока это заболевание неизлечимо. И если не лечиться, то человек очень тяжелое получает осложнение и вплоть до того, что он погибает. Погибает он от сопутствующих инфекций. Mütehassıslar qayd eteler ki, yuqma hastalıq esasen qan ya da cınsiy munasebetler vastasınen yuqa. Onıñ içün esas profilaktik çarelerge diqqatlı olmaq kerekmiz. Ve unutmayıq, bizim ömürimiz bizge bağlı. Sabina Diniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Krım-24 telekanalı öz ilk yubileyini qayd etti. O 5 yaşında aftada 7 kün jurnalistler Qırım sakinlerini esas adise vaqialar aqta haberdar eteler. Telekanalnıñ temeli ne vaqıt yaratılğanı ve onıñ hadimleri bu müim künni nasıl keçirilgeni aqta Sultane Bakalnıñ levhası. Bir künde 16-20 canlı bağlanuv, er saatlıq efirler, haber bergen levhalar azır olğanınen kösterile. Endi yayınlavğa çıqmaq da yengilce ve oñaytlıca. Просто грандиозные изменения, начиная с нескольких студий. Изначально, насколько вы знаете, у нас была небольшая студия, потом со временем мы переехали в этот большой съемочный павильон. Относительно недавно э, здесь произошли очередные обновления, добавили свет и э, пол-трансформер. Конечно же, работать здесь одно удовольствие. Bu ise telekanalnıñ yüregi ASB, yani apparat studiya bloku. Tamam bu yerden rejissörlar studiyada olayatqan şeylerni idare eteler. Studiya. В Судаке завершают ремонт дорог. Там укладывают последние квадратные метры. Krım 24 bütün yarımadanı qaplay. Yalta, Kezlev, Keriç ve Kefe şeerlerde telekanalnıñ filialları çalışa. Otuzdan ziyade mühbir teleseyirciler eñ aktual ve taze malümat almaları oğrunda çalışalar. Haberlerde mühbir olmaq pek ağır, amma bunen birge pek meraqlı, dey zenaatdaşım Yelena Bayramova. Сегодня мы снимаем, к примеру, разбитые дороги, а завтра открытие дворцов или невероятных выставок. Каждый день мы получаем массу эмоций и впечатлений, которыми с радостью делимся с нашими телезрителями. Ağırlıqlar az olmadı, dep hatırlay telekanalnıñ general prodüseri Oleg Krüçkov. Eñ ağır vaqıt bu işniñ başında edi. Старт телеканала Крым-24 пришелся на такие тяжелые времена, когда Украина выключила Крыму весь свет, и телеканал запускался практически на генераторах. И первый месяц работы так и проходил. Büyük Haviy muabbet qoranta Krım 24 telekanalınıñ baş muarriri Marina Patrina kollektiv aqta böyle sözlerini ayta. O mında üç yıldan berli çalışa ve haberler nasıl yaratılğanını yahşı bile. Очень хороший коллектив, очень хорошее материально-техническое обеспечение. И а, вот тот заряд, э, тот импульс, который существует у нас на канале, позволяет нам делать хорошие новости, позволяет нам а, стремиться получать а, первыми информацию, комментарии, а, давать какие-то интересные эксклюзивные интервью. В общем, это все большой труд, но труд э, слаженный, командный. Bugün telekanal öz doğğan kününi qayd etkenine baqmadan, onıñ hadimleri işlerini toqtatmayıp çalışalar. Bu evel olğan şey ve ileri de böyle olur. Sultane Bakal, Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırımtatar oyun ve yır Haytarma ansambliniñ artistleri Mavile Abkerimova ve Ernes Emirasanov SSRniñ halq artisti Muslim Magomayevniñ hatırasına Orfey 2020 adlı halqara festival konkursta iştirak ettiler. Tedbir Groznıy şeerinde keçti. Çeçenistannıñ esas kontsert meydanı Rusiyeniñ çeşit köşelerinden ve çetelden 50 finalcını topladı. Mavile Abkerimovanıñ istidatını vokal sanatı nominatsiyasında diplomnen qayd ettiler. Köpür boylap kezdim, köpür salladı meni, Yüzünden az sezdim, ipsiz bağladı meni. Ernes Emirasanov Groznıy şeerinde Muslim Magomayevniñ hatırasına Orfey 2020 adlı halqara festival konkursta icra etken yırını yırlay. Onıñ içün qırımtatar türküleri yüregine bal kibi. Olarnıñ vastasınen o ana vatanğa, milletimizge sevgisini ifade ete. Artist tuvğan tilde tekrarlanmaz icra etüv üslübinen seyircileriniñ yüreklerinde yer aldı. Для меня было целью принять участие в самом фестивале. То есть я не шел как конкурсант данного конкурса, я шел как приглашенный гость с Республики Крым. Çeçenistannıñ esas kontsert meydanı Rusiyeniñ çeşit köşelerinden ve çetelden 50 finalcını topladı. Konkurs programmağa em klassik, em de Muslim Magomayev icra etken estrada eserleri kirdi. Artist sanağa çıqmazdan evel er sefer eyecanlanğanını gizlemey. Любой артист ну, он волнуется, потому что переживает за то, как его воспримет народ, как примет данную композицию, как примут данное исполнение. И с помощью песни ты общаешься со зрителем. Mavile Abkerimovanıñ muzıkağa sevgisi erte balalıqtan körünip başladı. Qız icadiy yolnı seçkenine quvana. Tuvğan tilde yırlayım qırımtatar medeniyetiniñ zenginligini aks etmekten ğayrı yüksek ihtisasiy seviyesi kösterüv yoludır. Yırcı böyle festivalde iştirak etüvni büyük tecribe dep saya. Это в первую очередь развитие. Конечно же, очень хотелось познакомить также. Естественно, мы будем исполнять крымско-татарскую песню. Очень хотелось ее исполнить. Konkursnıñ jüri azaları artistleriniñ istidatına qıymet kestiler. Mavile Abkerimovanı vokal sanatı nominatsiyasında diplomnen mukâfatladılar. Вторая песня была обязательная из репертуара Муслима Магомаева. Мы выбрали песню «Азербайджан». Прекрасная песня, в которой говорится о любви, о любви к родине, о любви к народу. Haytarma ansambliniñ artistlerini Çeçenistanda kontsert programmanen bekleyler. İcadiy planlarda repetitsiyalar, kontsertler, yañı eserler üzerinde iş. Olarğa ardı gür olmasını tileymiz. Güzel Mambetova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Dekabrniñ biri Bütünrusiye hokkey künü. Bu bayram 2007 sene peyda oldı. Onıñ teşebbüsçisi ulu golkiper Vladislav Tretyak oldı. Tantana arfesinde biz Qırımnıñ gece hokkey ligasınıñ çempionatlarından birine bulundıq. Yarımadada bu sport çeşiti nasıl inkişaf etkeni aqqında bizim levhamız. Ananeviy selâmlaşuv ve oyun başlana. Buz üstünde Aqmescitniñ eki taqımı, Bolşıye yujnıye pingvini ve Sarmatı. Qırımda gece hokkey ligasınıñ komandaları arasında onuncı Bütünrusiye festivaliniñ regional çempionatı başlandı. S каждым годом появляются новые игроки, новые команды, уровень постоянно растет. Вот прошлый чемпионат показал, что команды подравнялись, практически все ровненько шли в течение чемпионата. Ну, думаю, в этом году будет тоже очень интересно. Ğayretli start ve qattı raqiplik. Birinci olaraq şaybanı büyük pingvinler ata. Amma sayuvlı daqqalar içinde sarmatlar esapnı musaviyleştireler. В дивизионе 40 плюс играют, в принципе, все равные команды по силам. И любая может стать первой, любая. Поэтому я всем желаю в этом турнире удачи и успехов. Hokkey, Rusiyede rağbetlik boyunca futboldan soñ ekinci yerde turğan sport çeşitidir. Amma Qırımda o şimdilik aveskârlıq seviyesinde inkişaf ete. Amma buña baqmadan, er bir oyunğa sevimli sportçı ve tuvğanına destek olmaq içün onıñ yaqınları keleler. Я пришла болеть сегодня за папу из команды Сарматы. Игра мне очень нравится. Папа играет в хоккей с детства, но в данной команде они организовали буквально в этом году, и в этой команде он играет один год. В 2019 году они выиграли в Сочи на чемпионате. Umumen cumhuriyette gece hokkey ligasınıñ on taqımı bar. Olar eki divizionğa bölüngen, qırqtan soñ aveskâr ve ümüt ligası. Профессионального хоккея, к сожалению, в Крыму нет, но качество нашего любительского хоккея достаточно высокое, потому что мы один из немногих регионов, который сейчас открылся, невзирая на эпидемиологическую обстановку в стране, и представлены шестью командами, что, в общем-то, достаточно считается хорошим количеством. Qırımda 2020-21 senesi mevsiminde gece hokkey ligasınıñ eki divizion yarışları kelecek yılnıñ mart ayına planlaştırıldı. Regional çempionatlarnıñ ğalipleri Soçi şeerinde keçecek Bütünrusiye festivaliniñ finalına yollanmalarnen taqdirlenecek. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Arsen Fukala, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.